Te voici, tu es belle, mon ami, tu es belle. Tes yeux sont des yeux de colombe. Très bien, à merveille. De l'amour naît la présomption de l'épouse, de l'amour l'indignation de l'époux. La preuve, la conclusion de l'épisode. La présomption provoque la réprimande l'amendement, l'amendement le fruit. Le bien-aimé approche, le maître s'éloigne. Le roi disparaît, il se dépouille de son rang et met de côté la révérence. La hauteur s'efface devant la force de l'amour. Comme jadis Moïse parlait à Dieu d'ami à ami, et que le Seigneur lui répondait, ainsi maintenant, entre le Verbe et l'âme aimante, une conversation très familière s'engage, comme entre deux proches. Rien d'étonnant à cela. Pour l'un comme pour l'autre, la dilection réciproque et la tendresse mutuelle coulent ensemble de la même source d'amour. Des mots plus doux que le miel volent de l'un à l'autre. Des regards mutuels, marques du saint amour, s'échangent pleins de toute douceur. Il l'appelle amie, il la proclame belle, une première et une deuxième fois. Et ces mêmes paroles, il les reçoit d'elle à son tour. Et ce n'est pas une vaine redite, c'est une confirmation de l'amour, et elle suggère peut-être qu'il y a là un mystère à creuser. Examinons donc la double beauté de l'âme. C'est cela en effet que le texte me paraît suggérer. La beauté de l'âme, c'est l'humilité. Je ne dis pas cela de moi-même, c'est le prophète qui le premier a dit « Tu m'aspergeras avec l'hysope, et je serai purifié ». Par cette humble plante qui purge la poitrine, il désigne l'humilité. C'est par elle que le roi prophète espère être lavé après une grave défaillance et recouvrir ainsi la blancheur de neige de l'innocence. Mais en celui qui a gravement péché, l'humilité, bien que digne d'amour, n'est pas digne d'admiration. En revanche, si quelqu'un garde l'innocence et y ajoute encore l'humilité, ne te semble-t-il pas posséder la beauté de l'âme? La Vierge Marie ne perdit pas la sainteté et ne fut pas pour autant dépourvue d'humilité. Si le roi désira sa beauté, c'est parce qu'elle sut allier humilité et innocence. Il a jeté les yeux, dit-elle, sur l'humilité de son esclave. Heureux donc ceux qui conservent leurs vêtements immaculés, c'est-à-dire la simplicité et l'innocence, s'ils font en sorte de revêtir aussi la beauté de l'humilité. Assurément une telle âme s'entendra dire « Te voici, tu es belle, mon ami, tu es belle ». Seigneur Jésus, puisses-tu dire au moins une fois à mon âme « Te voici, tu es belle ». Puisses-tu me conserver l'humilité, car ma première robe, je l'ai mal gardée. Je suis ton esclave, je n'ose pas me déclarer ton ami, moi qui ne t'entends pas répéter le témoignage de ma beauté. Et c'est assez pour moi si je ne l'entends qu'une fois. Mais qu'arrivera-t-il si cet unique témoignage est en question? Je ne sais ce que je vais faire. Seigneur, esclave, je vénérerai ton ami. Petite âme difforme, j'admirerai en elle la beauté accomplie. Je me réjouirai à la voix de l'époux, admirant une beauté si éblouissante.
Qui sait si par ce moyen je ne trouverai pas grâce, au moins aux yeux de l'ami, et si cette grâce de sa part ne me fera pas compter, moi aussi, au nombre des amis. Car l'ami de l'époux se tient là, et il est ravi de joie à la voix de l'époux. Oui, voici sa voix qui retentit aux oreilles de la bien-aimée. Écoutons et réjouissons-nous. Les voilà ensemble, ils se parlent. Tenons-nous là, nous aussi. Que nul souci du monde, que nulle séduction du corps ne nous détourne de cet entretien. Ainsi voici ce que dit l'époux, te voici, tu es belle, mon ami, tu es belle. Te voici. C'est un cri d'admiration. Le reste est louange. Oui, elle est bien digne d'admiration. Car ce n'est pas sa sainteté perdue qui lui a inspiré l'humilité, c'est sa sainteté intacte qui s'est alliée à l'humilité. À juste titre donc, elle est déclarée 2 fois belle, puisque ni l'une ni l'autre beauté ne lui ont fait défaut. C'est un oiseau rare sur terre qu'une âme qui ne perd pas la sainteté, et dont la sainteté n'exclut pas l'humilité. Bienheureuse donc celle qui a conservé et l'une et l'autre. En voici la preuve, sa conscience ne lui reproche rien, pourtant elle ne refuse pas la réprimande. Nous, même lorsque nous commettons de grandes fautes, nous tolérons à peine d'être repris. L'épouse, en revanche, entend, sans se troubler, des réflexions sévères sur son compte, alors qu'elle n'a point péché. Car si elle désire voir la clarté de l'époux, qu'y a-t-il là de mal? Elle mériterait plutôt d'être louée, mais puisqu'elle avait été blâmée, elle a fait pénitence et elle a dit « Mon bien-aimé est pour moi un bouquet de myrrhe, il restera entre mes seins. » C'est-à-dire, cela me suffit, je ne veux plus savoir que Jésus et Jésus crucifié. Quelle humilité! Innocente dans ses actes, elle fait sien les sentiments d'un cœur repentant. Elle qui n'a pas de motif de se repentir, accepte pourtant de se repentir. Pourquoi donc, dis-tu, a-t-elle été blâmée si elle n'a rien fait de mal? Eh bien, écoute le sage dessein de l'époux. Comme jadis l'obéissance d'Abraham fut mise à l'épreuve, ainsi maintenant l'humilité de l'épouse. Abraham, lorsqu'il eut accompli son acte d'obéissance, entendit ces paroles « Je sais maintenant que tu révères Dieu ». De même ici, c'est comme si l'épouse s'entendait dire avec des mots un peu différents « Je sais maintenant que tu es humble ». Oui, c'est cela que l'époux veut dire par ces paroles « Te voici, tu es belle ». Et s'il répète son éloge, c'est pour signifier que la beauté de l'humilité s'ajoute à la gloire de la sainteté. Te voici, tu es belle, mon ami, tu es belle. Je sais maintenant que tu es belle, non seulement grâce à mon amour, mais aussi grâce à ton humilité. Et je ne dis plus comme auparavant que tu es belle entre les femmes, ou belle par tes joues, ou belle par ton cou. Je te proclame belle, absolument, tout simplement, non pas belle par comparaison, ni avec nuance, ni en partie, mais belle, tout simplement.